KIC ningbaw malai lahkawng, Du kaba Zawng Bawk Htan sat tsam ai hte maren, salang kaba Lahpai Hkun Nawng kaw nna, ja gumhpraw madi shadaw ya let, 60 ning hpring, rawt malan 8 ning nhtoi hpe shagra wai hku nna, Laiza Muklum Sumpraw Majoi Manau Wang, Ginsup Pa kaw, ningnaw sharawt Umun Ginsup wunkat hpe hpaw sharin nga ai re. Umun Ginsup sharin wunkat hpe February 6 ya shani kaw nna sharin hpang ai rai nna, wunkat hta asak 8 ning kaw nna 16 ning lapran na ma ni hpe sha hkap la ai lam na chye lu ai. Umun Ginsup sharin wunkat hta asak 8 ning kawn 12 ning lapran na ni hpe pang mi, 12 ning kawn 16 ning lapran na ni hpe pang mi rai sharin ai hte, Umun Ginsup sharin ai a yaw shada lam hpe, Umun Ginsup sharin sara, Sara Jangmaw Brang San Nan tsun dan ai. Nambat langai hku na gaw, anhte ma ni ndai Umun Ginsup ai ladat hpe, ladat jaw hkrak ai hku i, chye kasup na matu. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte ma ni, rau ai ten hta ndai hpung ginsup, ging ginsup re ai ten n shama ai sha, ndai hkamja lam hte seng ai ginsup hpa lama ma hpe kasup di na, akyu rawng ai hku aten hpe manu lu shadan na matu, anhte yaw shada ga ai. Masum hku na gaw, anhte ndai tinang buga ginra hta sha n-ga, kaga maigan hkan du hkra pa, ndai anhte Umun hte seng na i ginsup ai kaw, ningtawn ai ni, lu shang lawm ai ni byin wa hkra anhte myit mada ga ai. Mali kaw na gaw, ma ni hpe wuhpung wuhpawng hte kanawn mazum ai lam hta, pri nyem ai hku chye kanawn na matu mung, anhte yaw shada ga ai. Ya kaba wa ai ramma ni sha pyi, Umun Ginsup ninghkring tai wa nna, mungkan hta Wunpawng ngu ai nga ai lam hpe madun mayu ai majaw, sa du sharin hkam la ai lam, Umun Ginsup sharin hkam la nga ai, shayi sha Jingbawk Htoi tsun ai. Ningtawn ai i, Umun Ginsup ninghkring nga ai, byi myit na sa su nga i, hpang jaw ya i, ndai Wunpawng dang wa i, ko, Umun Ginsup ninghkring ni i, gai ningtawn ai Umun Ginsup ninghkring ni nga majaw i, anhte ya kaba wa i, anhte ramma ni sha pyi naw i, Umun Ginsup ninghkring nga ai mi byin wa na i, mungkan ntsa hta Wunpawng ngu i, nga ai lam hpe htawng madun yu dit na re ai ngu. Ndai Umun Ginsup sharin ai lam hpe, shana de 6000 kaw na 8000 du hkra sharin ya ai lam, Ginsup wunkat hpe February shata mi tup sharin na hte ma ni a kung kyang ai hta hkan nna, bai matut sharin ya na lam ni mung nga ai lam na chye lu ai.